estás? Gente nacida entre los fértiles campos de la hermosa Andalucía. ¿Qué queréis? Hablar con vuestro jefe enseguida. Decidle que el capitán de una valiente partida de andaluces aguerridos, de bravos contrabandistas que no temen a la muerte porque desprecian la vida, desea al lado suyo combatir a la morisma. Voy a avisarle al momento. Te espero, pues.
Escoria de la nación, sembráis el luto por todas partes, llevando por estandartes la deshonra y el baldón. ¡Atrás! ¡Despejad, villanos! Vuestra presencia me ofende, y no es digno del que a su rey vende morar entre los cristianos. Tanto descaro me asombra y el odio en mi pecho estalla. No somos la vil canalla que solo hiere en la sombra. Sois hipócritas ladrones que os arrastráis cual reptiles y con eso hacéis más viles vuestras cobardes acciones. Sois la miserable raza que siempre del robo en pos camina, mas vive Dios que te he de ahorcar en la plaza. Alejaos pronto, par 10, que aunque mi coraje escondo, de mi furia no respondo hasta domar tu altivez. ¡Basta ya, gobernador! Aquí a rendirte bulto y desprecias con insulto nuestro probado valor. Al escuchar el agravio y la amenaza rastrera que jamás salir debiera de tu fementido labio, el odio en mi pecho zumba. Y a mí el coraje me ¡Y a mí la calma me falta! ¡Uno de los dos sucumba! Sin escucharme siquiera, desprecios a esta bandera que jamás se dio mirada. Retroceder. Necio afán. Estos el valor recobran y con ser tan pocos sobran para lidiar con Satán. Pues te contemplo, a fe mía, y te juro por Dios vivo que con el odio que encierro ya no sé qué preferir. Si dejarte combatir o matarte como un perro. Venirme a mí a provocar con valentía almozada cuando el brillo de mi espada tal vez te hiciera cegar. ¿Cómo pues admitiría en mis insignias gloriosas a tus gentes fascinerosas, baldón de la patria mía? ¡Cobardes! Que a traición tan solo sembráis alarmas. Villa joyosa, jardín hermoso donde las hadas de los placeres formaron su poética mirada. Villa joyosa, brillante perla, nítida y blanca engarzada a la corona de nuestra querida patria. Villa joyosa, flor bella que mecida por las auras caprichosas de los mares, siempre hermosa te levantas. Hoy tus hijos te bendicen y todos juntos te aclaman. ¡Que los